Akpɔ míaƒe nukpɔɖɔmedo agbendɔ bɔkɔ na mi va Avɔnɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Eya de be míaƒe agbendɔ nyenye nyatakaka yiwo ke ko míeha vɛ na mi tso edzo ɖewo va de asi ne fi ɖewo gbea. Egbe fi ɖa dzinu ena ƒe nukeke wi evetɔ hã eya de be yi ke ma ahewo akɔ eve na mi. Ke le nudoya ƒe ewɔnawo mea, nyadzɔdzɔ yiwo ke nunya le nuku ɖewo ƒe tanya ɖewoa woyi ale. Aƒenɔ yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Mawiena Treba enye ame aɖe yi ke ko ne etrɔ megbe le tsɔ ƒe ŋkeke yi ke ene eva yi me. Le míaƒe asimenyadzɔdzɔwo me, eme kɔ be le míaƒe koko ƒe wɔnawo mea, dukɔwo di etome be woaɖo asi koko kɔkɔ yi ɖe egbetadukɔ mea alo koko dzadzra woaɖo asi edzi le ɣeyiɣiawo me gbɔ. Míaƒe nukpɔlawo le míaƒe lãmesẽfefe kametete ƒe wɔnawo mea, eme kɔ fia be West Ham United ƒe abodaha ƒe ŋgɔnɔla enye ame aɖe yi ke ne le dzidzɔ kpɔm ɖe Mohammed Kudus ƒe wɔna yiwo katã ko wɔm wole abe abodala le nenem ƒe abodahea ma eɖe eƒe dzidzɔkpɔkpɔ ku ɖe enu ɖe ego. Akpe míaƒe nukpɔlawo ya kple bubue ma ƒoƒo ƒu le nudoea ƒe akpa dzi yi ke woaɖo mia gbɔ. Míaƒe nukpɔla de akpe be míegale ɖekawɔme kple mi ke ma age ɖe nyadzɔdzɔ eme na mi tsitotsito. Míaƒe nukpɔla nenye be me eɖe zɔ ge ɖe nyadzɔdzɔ me na mia aƒenɔ yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Mawiena Adzo Treba, ame yi ke ƒe brɔda ye nye ame yi ke nenye nyadzɔdzɔ gblɔlawo dometɔ ɖeka yi ke ne trɔ megbe na BBC nyadzɔdzɔ dɔwɔƒe yi ke nenye Aƒetɔ Kɔbla Dumɔ ye hã eme kɔ fia be le tsɔ ƒe nukeke yi ke ene va yia etrɔ megbe le eme ke ko wò ege ɖe alo le eme ke wòkpɔ lãmegbegblẽ vi aɖea ewɔe be le tsɔ yi ke nenye dzinua ƒe nukeke bla dzinua ke me míele yi ke ko ne dzinu enea ƒe nukeke wuiɖekɛa gbea eva etrɔ megbe. Ke nyadzɔ de dzesie be aƒenɔ yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Adzo Treba nye ame aɖe yi ke wo dzi le ƒe 1898 me. Ke le ƒe nɔnɔme me eƒe wɔƒe eɖe tsi de Ghana dukɔ ale gbegbe. Enye ame aɖe yi ke ekpɔ gome le dziɖuɖu ƒe edɔwɔƒewo nenema ke ɖokuisi edɔwɔƒewo hã. Enye ame aɖe yi ke ne ekpɔ eɖokui le nenem ƒe dɔwɔƒe yawo katã le dukɔ me. Edze agbagba yi ke wòwɔ dɔ le MTN dɔwɔƒea yi ke eƒe dɔwɔnawoa wote ŋu eɖe tsi. Ekɔkɔ ede MTN edɔwɔƒea abe ame yi ke nenye Corporate Service Executive le MTN edɔwɔƒea me. Ke nyadzɔdzɔ gayi edzi de dzesie be le eƒe dɔwɔnawo me le dukɔ ma yenye nyɔnu gbãtɔ yi ke neva enye dɔnunɔla alo CEO na dɔwɔƒe yi ke ko nenye Ghana Investment Promotion Centre yi ke nenye GIPC dɔwɔƒea le Ghana dukɔ me yenye nyɔnu gbãtɔ yi ke nenye dɔnunɔla alo CEO ne nenem ƒe edɔnu enɔƒe ya ke eme va ekɔ fia be le dɔléle kpata ɖe yi ke ko neva edze aƒenɔ ya dzia ye ewɔe be le tsɔƒe nukeke yi ke neva yia wòva yi ɖe megbe trɔ ge le dzikɔ me. Míaƒe nukpɔla míaɖe zɔ kpata yi ke mía age ɖe nyadzɔdzɔ bubu aɖe edzi na mi. Ke le tsɔƒe nukeke yi ke ene eva yi abe ale yi ke ko míatɔ mɔselemiwo wodze agbagba yi ke wowu woƒe nubabla ƒe wɔnawo nua, Le etsɔ ƒe enukeke mawo dze agbagba yi ke wona egbɔɖeme dukɔ egodo le eme ke wo be ale yi ke ko míatɔ mɔselemiwo wote nu bla nu edzinu ɖeka sɔŋ yi ke wotu woƒe enu le kɔsiɖa ƒe kɔsiɖa me yi ke ko le kuɖagbe yi ke gbe neva yi ke wowu woƒe nubabla ƒe wɔnawo nua. Le etsɔ ƒe nukekea mea wodze agbagba yi ke Wo eɖe asi le dukɔ godo nu be woakɔ akɔkɔ wo ɖe nenem ƒe gbɔɖeme ƒe wɔnawo. Ke le gbɔɖeme ƒe wɔna yawo me abe ale yi ke ko Mɔselemiwo wogadze agbagba yi ke wowo woƒe wɔna ɖeka eve aɖewo le tsɔ ƒe enukeka dzia, woyi edzi yi ke wo edoe ɖe dukɔ me tɔwo gbɔ vevietɔ míaƒe dunyahelawo gbɔ be woadze agbagba yi ke woƒe wɔƒe alo woƒe wɔna aɖeke negahe hunyahunya akɔkɔ ve Ghana dukɔ me o. Ke boŋua woƒe nyagbɔgblɔwoa woanye nane yi ke aɖe tsi ade dukɔ le ŋutifafa kple etomefafa ƒe nya me. Ke le tsɔƒenukekea me le ehonutoa mea, míaƒe Mɔselemiwo ƒe ŋgɔnɔlawo dometɔ ɖeka yi ke nenye Imam tsitsiwo dometɔ ɖekea, edze agbagba yi ke wòƒo nu yi ke wòdo ɖe dunyahehawo gbɔ be woadze agbagba yi ke le ɣeyiɣiwo me ke míele fia yi ke ko nenye akɔdada ƒe ɣeyiɣiwo me yi ke míelea woƒe nuƒoƒowo, ame yiwo ke ko ne ƒoa nu ɖe dunyahehawo nua, woadze agbagba yi ke woƒe nuƒoƒowo woanye nane yiwo ke ahe ŋutifafa, ɖekawɔwɔ kple ŋgɔyiyi akɔkɔ ve Ghana dukɔ me. Ke le ƒe nyanuletsɔƒenukeke ma me hã, Egadze agbagba yi ke wòdui ɖe sɔhɛwo gbɔ be woa sɔhɛwo abe vevietɔ le Mɔselemi habɔbɔ ƒe etanɔƒewo le Mɔselemi ame yiwo ke ko nenye Mɔselemi hamenɔlawoa, sɔhɛwo vevietɔ woadze agbagba yi ke woalé ŋku ɖe woƒe wɔnawo ŋu yi ke wonegaɖe mɔ yi ke dunyahela aɖeke azã wo akɔkɔ wo nugbegblẽ aɖeke le edukɔ ya me o, ke woalé woƒe dɔwɔnuwo me ɖe asi sesĩe le edukɔ me. Ke hã woyi edzi yi ke wogadoe ɖe sɔhɛwo kple ame yiwo ke katã ko akpɔ gbɔ be ŋutifafa anɔ dukɔ ya me be woalé ŋutifafa me ɖe asi. Ke Alhaji Alfa Anas Hamidu, ame yi ke nenye Mɔselemiwo ƒe nunɔla le Amuga nutoa me yi ke le tsɔƒe nukekea me wònɔ nu ƒom le Eho nutoa mea, edoe ɖe ame geɖewo gbɔ be woadze agbagba be wode ɖeviwo suku, vevietɔ nyɔnuviwoa, wokpɔ gbɔ be woƒe sukuyiyi ƒe nyawoa woanɔ afɔ ve dzi le dukɔ me kple susu be ale yi ke ko sukuviwo ƒe sukumayimayi vevietɔ le nyɔnuwo ƒe akpa dzi, nyɔnuwo mete ŋu le esuku eyim oa, woadze agbagba yi ke woalé nu ku ɖe nyɔnuviwo ƒe sukudede ƒe nyawo nu yi ke woalé fɔ ɖe nu kple susu be ale yi ke ko ŋutsuviwo hã wodoa ŋusẽ sukuyiyia, nyɔnuviwo ƒe akpa dzi hã woƒe sukuyiyi ƒe ewɔnawoa woayi ɖe ŋgɔ. Akpe míaƒe nukpɔla míezɔ ɖe ge kpata yi ke míage ɖe míaƒe asimenyadzɔdzɔ ɖeka yi ke hã ne eka asi le nudoea ƒe akpa dzia, míage ɖe eme na mí kpata. Ke nenye be míege ɖe emea, míanɔ míaƒe kokogbledede ƒe dɔwɔna ɖeka eve aɖewo gbɔ yi ke eme va kɔ fia kɔtɔe be le kokogbledede ƒe ɣeyiɣi yi ke ko neva yi kple ƒe yiwo ke eneva yi ale yi ke ko koko ƒe dɔwɔna mete ŋu tsyɔ afɔ le Ghana dukɔ me vevietɔ hã le Ivory Coast dukɔ mea, míaƒe nukpɔlawo Ne míaƒe ŋkɔa nɔ edzi, Ivory Coast kple Ghana dukɔwo nye dukɔ eve aɖe yiwo ke ko nenye be wogblɔ kokogbledede ƒe nyawoa, dukɔ eve yawoa, wo le ŋgɔ bobobo le kokogbledede ƒe wɔnawo me. Ke ɖe ale yi ke kokogbledede ƒe wɔnawo alo koko ƒe dɔwɔnawo mete ŋu va tsyɔ afɔ le ɣeyiɣiwo ke ko ne eva yim oa, eva le wɔm fia be Ghana dukɔ wòva hiã vevie be woaɖo asi koko kɔkɔ le Ghana dukɔ mee ɖe gbeta dukɔ mea. Woayi ɖe asiɖoge nenem ƒe wɔna ya dzi vie gbɔ. Aleke nyadzɔdzɔ de dzesie be kukukua, aleke wòdze be woanɔ Ghana dukɔ mee ke woazã mega ete ŋu va esɔ gbɔ ɖi o ta ehiã be woaɖo asi koko kɔkɔ le Ghana dukɔ me ayi ɖe gbeta dukɔ mea, woayi ɖe asiɖoge nenem ƒe wɔna ya dzi. Ke nyadzɔdzɔ yi edzi de dzesie be koko kpekpeme yi ke ko wobiabiam tso kokogbledelawo si be kple ame yiwo ke ko nenye Cocoa Board wo biabiam tso wo si be woaɖo asi ekɔkɔ yi ɖe gbetadukɔ me dzia ƒe kpekpeme nye tɔn 530 yi ɖe tɔn 250 ye nye koko kpekpeme yi ke wo biabiam tso kokogbledelawo kple ame yiwo ke ko nenye ŋgɔnɔlawo ne koko gbledede ƒe wɔnawo gbɔ be woaɖo asi edzi le dukɔ me kple susu be agbledede ƒe ɣeyiɣi alo koko gbledede ƒe ɣeyiɣi ke ko negbɔna ɖe enu wu ge le dzinu yi ke me dze ge míele fiya. Nenem ƒe dzi agbledede ƒe ɣeyiɣia le koko ƒe akpa dzia, enu nava yi. Ke agbledede le koko ƒe akpa dzi ke nenye ɣeyiɣi ke ne egbɔna, woalé ŋku ɖe enu nenye be ɣeyiɣi mɔwo me koko ƒe anyinɔnɔ le Ghana dukɔ me ate ŋu anɔ fɔ ve dzi viea hafi woate ŋu aɖo koko yawo ɖe gbeta dukɔwo me. Ke nyadzɔdzɔ de dzesie be, ɖe ale yi ke ko koko megate ŋu ebɔ ɖe dukɔ me oa ye ewɔe be chocolate ƒe asiwoa woyi ɖe edzi. Nenema ke nu yiwo ke ko wozãna koko kɔ wɔna ewɔe be nu yiwo ƒe asia wova le dzidzim le dukɔ me ye nye biabia ɖeka yi ke ewɔm wole na míaƒe kokogbledelawo kple ame yiwo ke ko ne ele ŋgɔ ne kokogbledede ƒe wɔnawo be woaɖo asi koko kɔkɔ le Ghana dukɔ me yi ɖe gbeta dukɔ me woaɖo asi edzi vie gbɔ. Akpe míaƒe nukpɔlawo míaɖe zɔ yi ke míage ɖe gbeta dukɔ me. Ke le gbeta míele zɔ ɖe ge yi ke míage ɖe Sudan dukɔ me. Nukpɔlawo ne miaƒe ŋku anɔ edzia, anɔ abe eƒe ɖekawoe nye ya masɔmasɔ tɔxɛ aɖe nye nane yi ke ne le edzi yim le Sudan dukɔ me yi me ke gbadagbawo yiwo ke ko nenye Sudan gbadagbawo kple gbadagba aɖe yiwo ke ko ne nye gbadagba nɔɖokuisi aɖewo le Sudan dukɔ mea, wode masɔmasɔ ɖe etume le Sudan dukɔ me yi ke ewɔe be Dumeviwo ke ƒe xexlẽme anɔ abe 650 sɔŋ. Wonye ame aɖe yiwo ke ne eɖe afɔ alo wonye ame aɖe yiwo ke ko netrɔ megbe to nenem ƒe masɔmasɔ ya me le Sudan dukɔ me. Ke le wɔna ya me hã, Sudan dumevi yiwo ke ete ŋu ɖe afɔ le Sudan dukɔ me ege ɖe dukɔ bubuwo mea, Woƒe xexlẽme anɔ abe miliɔn 1000 ene. Woawo nye ame aɖe yiwo ke ko ne eɖe afɔ le Sudan dukɔ me yi ke ewɔe be Sudan dukɔ me fia. Nuɖuɖu kple nunono yi ke nenye etsi, lãmesẽ ƒe nyawoa megava le afɔ eve dzi o. Ke wɔnae nye nane yi ke ko nenye taɖui na Sudan dukɔ kple Sudan dukɔmevi yiwo ke ko negakpɔtɔ le Sudan dukɔ me fiya. Wɔna ya nye nane yi ke nenye taɖui ale gbegbe. Ke miaƒe nukpɔlawo le eme ke ko aʋa alo masɔmasɔ ya ke ko nele dzi yim le Sudan dukɔ me anɔ abe eƒe ɖekawoe nye ya. Ɣeyiɣi alo nɔnɔme yi ke me tututu ko Sudan dukɔ le fiya ye nye be Dumeviwo ke ne ekpɔtɔ le Sudan dukɔ ma, nuɖuɖu ƒe nya ele fu ɖem na wo ale gbegbe. Nenema ke etsinono ƒe enyawoa wole efu ɖem. Lãmesẽ menɔnɔ ƒe enyawo hã wonye nane yi ke nele efu ɖem ale gbegbe yi ke nenye be ege ɖe Sudan dukɔ me fia, agbea mele agbe teƒe abe ale yi ke wòdze be wòanɔ le Sudan dukɔ me ko. Ne nukpɔla ƒe ŋkuwo anɔ edzi le ƒe akpe kple blaeve-vɔ-etɔ̃ yi ke ene va yi ƒe dzinu enea mea, ye nenem ƒe masɔmasɔ ya te ŋu va do mo ɖa le Sudan dukɔ me ko. Le dzinu enea me ke míele fia ye wɔe wònye eƒe ɖeka tututu yi ke nenem ƒe masɔmasɔ ya va le emo dom ɖa le Sudan dukɔ me ko. Sudan dukɔ me tɔwo fia wonye ame ɖewo ke ko ne le kpekpeɖeŋu bia kple susu be ale yi ke wɔnawo katã ayi yi ke Sudan dukɔ me hã enuwo agatrɔ gbɔ ve woƒe enɔƒea ye nye nane yi ke wole biabiam le ɣeyiɣi vevie ya me. Míaƒe nukpɔlawo míaɖe zɔ yi ke míage ɖe míaƒe lãmesẽfefe kametete ƒe ewɔna ewo me. Ke le ɣeyiɣia ma míage ɖe West Ham United ƒe abo edaha me. Ke le West Ham ƒe akpa dzia, woƒe ŋgɔnɔla alo woƒe hehenala yi ke nenye Aƒetɔ Davis Moyes nye ame aɖe yi ke ne le dzidzɔ kpɔm fia yi ke wòdo va ɖi ɖe ego be Ghana ƒe abodala yi ke ko nenye Mohammed Kudus Le eme ke ko wòge ɖe yewoƒe abodaha me ke wòtso le Ajax ƒe abodaha me va ege ɖe West Ham United ƒe abodaha me fia. Eƒe wɔnawo katã wole afɔ ve dzi ale gbegbe eya ta yewole nudzedze nyuietɔ kpɔm le Mohammed Kudus ƒe gege ɖe West Ham ƒe abodaha me ke wòge ɖoa, yewole nudzedze tɔxɛ aɖe kpɔm le enu. Ke ede dzesie be hafi yewoava ado go kple Bayer Leverkusen ƒe abodaha le tsɔƒe nukeke yi ke ene va yi togbɔ be woɖu wo dzi ageti eve yi ke womexe ɖeke le nu hã. Ede dzesie be Mohammed Kudus ƒe edɔ yiwo ke wɔm wolea menye be le ɣeyiɣia me ke yewolea ye koe nye ɣeyiɣi me ke aƒetɔvia le eƒe nukpanakpanawo wɔm wɔm o. Ke nuwɔna yiwo katã ko alo ale yi ke yewole aƒetɔvi yi ke ko nenye eƒe 23 via kpɔmee eƒe nuwɔnawo katã wodzea tsɔ yewokpɔ etsɔme nɛ be ao aƒetɔvia egbɔna nu gãwo wɔ ge kple West Ham ƒe Abo edaha ya ko míaƒe nukpɔlawo ɖo ŋku edzi be le eme ke ko Mohammed Kudus te ŋu ge ɖe Ajax ƒe abo edaha me le Premier League ƒe ewɔnawo mea, aƒetɔvia dze agba yi ke wòdo agetsi 50 ye nye age yi ke nelé Mohammed Kudus fia si fifi laa yi ke wòkɔ le Ajax ƒe abo edaha me. Ke nenye be mia katã mialé ŋku ɖe Mohammed Kudus ƒe edɔwɔnawo nua, enye ame aɖe yi ke Ne edzena agbagba ale gbegbe nenye be elé abo le gbea dzia, nu yi ke edze si wòkpɔ be yeate ŋu awɔ abe abodala enea, edzena agbagba yi ke wòwɔnɛ. Yi ke David Moyes de dzesie be nenye be abodala bubuwo tso le yevubloti ƒe abodaha bubuwo me ge ɖe Premier League ƒe wɔnawo me hafi woƒe wɔnawo adzea, enye nane yi ke nesẽna ale gbegbe. Gake Le eme ke Mohammed Kudus ete ŋu ge ɖe West Ham ƒe abodaha me le Premier League ƒe wɔnawo mea, ɖeko wòdze abe ke ɖe wonɔ Premier League ƒe wɔnawo me kpɔm. Eƒe wɔnawo katã wole afɔ ve dzi eyata yewole dzidzɔ kpɔm le eƒe dɔwɔnawo nu ale gbegbe. Míaƒe nukpɔlawo hafi míadzroa míalé nuku ɖe míaƒe modzakaɖeɖe ƒe nyadzɔdzɔ ɖeka yi ke ne hã ne ele asi le nudoa ƒe akpa dzia, míage ɖe eme na mi. Nukpɔlawo ne miaƒe ŋkua nɔ dzi le ku ɖe yi ke ene va yi gbea, afɔku aɖe edzɔ yi ke Ghana fefe, fefewɔla xoŋkɔ dometɔ ɖeka yi ke ne tso Nigeria dukɔ me yi ke ne nye Junior Pope a enye ame aɖe yi ke ne etrɔ megbe le yi me ke woƒe tɔdziʋu aɖe yi me ke ko wo le be yewoava eshoot nenem ƒe nɔnɔmetata tɔxɛ aɖea, nenem ƒe tɔdziʋu ya eva kpɔ afɔku yi ke ya kple eƒe ŋutime aɖewoa wote ŋu va yi ɖe megbe etrɔ ge le akpa ma. Ke le me ke wokpɔ afɔkua, ame yi ke nenye makeup artist, ame yi ke ko ne ekpɔ emo gbɔ ne fefewɔlawo hafi wote ŋu gena ɖe woƒe fefewɔwɔwo mea, aƒenɔvia hã etrɔ megbe. Ame yi ke nekpɔna woƒe sound alo gbeɖiɖi ƒe wɔnawo dzi hã etrɔ megbe le wɔna ya me. Nenema ke woƒe cameraman hã ye hã enye ame aɖe yi ke ne etrɔ megbe le nenem ƒe wɔna ya me. Ke le megbetɔtrɔ ƒe alo afɔku ya ƒe dzɔdzɔme hafi nɔnɔmetata geɖewo hã wova le eɖem ɖe go be Ghana fefewɔla xɔŋkɔwo dometɔ ɖeka, ame yi ke hã negakpɔ eɖokui le dunyaheha ƒe dunyahehe ƒe wɔnawo me yi ke nenye Aƒetɔ John Dumelo ye nye ame aɖe yi ke nɔnɔmetata ɖewo va eɖi ɖe ego fia be le yi me ke woava shoot nenem ƒe video yewo be eɖea. John Dumelo kple aƒetɔ yi ke woɖe ŋkɔ na be Lil Win wonye ame aɖe yiwo ke hã wole nenem ƒe etɔdzi eŋu ya me. Ke le yi me ke woadze mɔa, John Dumelo de dzesi be ao, ehiã be yewoado awu yi ke ko nenye be ele tsi dzi yi ke dzɔgbevɔ̃e aɖe va dzɔ yi ke nège ɖe tsia me hã màte ŋu abu ɖe tsia gɔme oa, eye yewoazã nenem ƒe awu ya. Ke le yi me ke womete ŋu kpɔ awu ya azã oa, ye John Dumelo kple Lil Win wonye ame aɖe yiwo ke ne eɖi le nenem ƒe Etɔdziʋu etɔxɛa me hafi nenem ƒe afɔku yawo katã va dzɔ. Ye nye nɔnɔmetata ɖe yi ke ko neva efɔ ɖe ete fia. Ke le eme ke afɔku ya dzɔ, ame geɖewo do va gblɔ be ao, aleke wòdzɔ hafi ame geɖewo ƒe agbe dɔ tsi nenem ƒe wɔna ya me. Gake Junior Pope ye koe nye ame aɖe yi ke ko nyadzɔdzɔdɔwɔlawo, nyadzɔdzɔdɔwɔƒewo yi aƒetɔ ya ɖeka ƒe ŋkɔ ko egblɔm wole yi ke ame mamlɛ yiwo ke ko nenye Cameraman yi ke hã ƒe agbedɔtsi wɔna ya me. Nenema ke ame yi ke nenye makeup artist yi ke nenye aƒenɔvi yi ke ne ekpɔ emo gbɔ na amewoa, ye hã ƒe agbedɔtsi me. Nenema ke sound engineer alo ame yi ke ko ne kpɔa gbedeasi alo gbeɖiɖi ƒe wɔnawo gbɔa, ye hã ƒe agbedɔtsi wɔna ya me. Gake womete ŋu le wo tɔ gblɔm abe Junior Pope tɔa nye nane yi ke ne eɖe fu ale gbegbe ko. Mía Avenɔ TV hã míetɔ ɖe afɔtome na dɔwɔƒe ya yi ke míedo baba ne Junior Pope kple Eƒe dɔwɔhati yiwo ke ko nebu woƒe agbe le ku ɖe yi ke ene eva yi gbe. Yo míaƒe nukpɔlawo yawoe nye nyadzɔdzɔ nyatakaka ɖeka eve yiwo ke ne ka asi le nudoea ƒe akpa dzi ke mehe ekɔ eve na mi. Ke nya mi ke nɔƒe mehe wo ve na mia ŋkɔe nye Emmanuel Kuɖeka. Míeɖo ŋku edzi be egbee nye Fiɖa, Fiɖa vivisese ƒe wɔnawoa wogale tome gba goŋgoŋ. Ta nenye be nya ma ɖe ke mekpɔ eda Fiɖa vivisese ƒe aɖia wòadze agbagba yi ke nàtso woƒe kaƒomɔ yi ke Dzesiwo katã ko edzi nèzɔna tsã hafi dana nenem ƒe fiɖa vivisesea, dzesi mawo katã wogale enɔƒe yi ke dada nenem ƒe aɖia kple zu be le egbe ƒe nukekea mea alo le wo trɔ ƒe akpa dzi nenye be edzro edoa anya ame aɖe ke aɖu nane le wo trɔa ƒe akpa dzi. Gaɖo ŋku edzi be míaƒe moto yi ke ko nenye hawdzin moto yi ke nele aƒea me ne mía nenem ƒe motoea hã egali. Ewɔ ame yi ke edzi be yeaɖu nenem ƒe motoea yi ke akɔ no ƒe dɔ ɖeka eve aɖewo wɔmee dze agbagba wò hã na adaɖia le agbɔsɔsɔ nyuietɔ yi ke wòdze be nàda hafi nàte ŋu aɖu nenem ƒe moto ya, wò hã nàdee ke nàɖu nenem ƒe moto ya ko. Egbea, fiɖa vivisese ƒe wɔnawo katã wogbɔna ɖe edzi va ge.